Ni gati ya wamenyekorwa ase chinsemo cha shirikisho iyo kutoka imeye wodi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South kaunti ya Kisii ni gobono bale ne bakogokera magega yokorigia ekirugo magega yokonyora okwagachirwa oburaro ase chinsemo echo niko batebire buna asegeka egetambe niko babere bagwetera makongo kuba muno ekero oroche rwabere rutari gutambuka ase chinsemo echo cha shirikisho umuriketo Dipon Asanya na Mwangi. Abamenyi bekenyoro gia shirikisho imeye wodi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South nigo litukuria rero babeire no mogoko maega yokwagachirwa oburaro gose edaraja no musamaria ingana yaberege kubachanda ase ebiro bitambe korukubira meno nsongo kurwa igege chichekega kia mora mwamogesa mora shirikisho ande ni gondo mutureti gaiga ase kenyoreke Iwana ira na irimbi ya mona asengenjo yeri tukoria rero nyasa tokoreira maya gekogera mae no buraro boiga bana baito mbali gocha roche turi konyora macha kunywe ko ere to gutambuka twachi kubucha mache roche ngumbu taracha konyateyo mache na botoko bucha twanywa mache yege sima asengenjo okwobo agotomo mwana agende rocha achikoirwa mache igo rero twagokira asengenjo twanyoriro musamari omuya utubwatira okoboko otorose irio buraro ya beire ngaki entambe mpaka ya herire Omuherio nigo yaira omwana oitonsa akagenda nataraje tarimo yaire mwa abantu yaire ta aiga stoteneine gao bole mototeneine yaire to momura oga omumuro orenge bwo gosemeri ogukwana chinga kiecho oywe okorigia kero kyo bwemisie ase wodi ya Kitutu Central Benton Momanyi nigo airera engana ya mungusete ere koirege tambokero igyo kubwatoka aneno bokonyi guchesa bamenye ibensemeyo. Okay, Samarieta Angor Benton Momanyi Onyangi oyo okorigia abwe musie wa Kitutu Central Ward inchabono nachite sirikiso gaiga na mayanda na bere ngorora ase kenyoreke ekiagera etarache mwaro twatara igoro ne taracha yaitire abantu abana baino abange nkarora ntoko genderera abana baito kusirio bogima ase kenjo taracha etayo bagwetera gochie mumbweria asense mugende gusangara bamenyi bensemeyo nigo basanga gati emechando babiri bagwetera anene asugusiria amagima y'abantu kefa matwere ninche narenga mange victim oyo mwana na sirete rochega mugambi na wake irembe mono sana kwa toroche setivi twalonya twangaigete lakini aturongera sana twakonyegete lakini bona watokonyire side watutangairo mu bisori ore rochega gutura abana abantu baite taracha buya Mwario yeni gasanga ebirengerero n'abana inchi borogongorwe anene asokurio burayi unenchire yamo yogochi kwegerera amasirai ngosinywa mokoro na inu moroyon onteme na inchi nabonde na inwe nindetaka bakorere gasi ke street rights elinde monyana okoro biasara byeino paka gotuko na kero kende kero mwanyo ori rubotuko street rights inchi bakonya ebibanga bikoraki biye baite tariba tokoteba Kurwaiga asensemo ya shirikisho egotoka ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South imeya kaunti ya Kisii eliana igonkoro kwa Dipon Asanya.